كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха кхидӀа а дӀадоьдуш ду вай долийна долу жайна Булугъул-Марам аьлла долу. ТӀаккха 8-гӀачу хьадисан тӀехь севцира вай. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу ХӀурайратера дуьйцу, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: طهور إناء أحدكم إذا ولغ فيه الكلب أن يغسله سبع مرات أولاهن بالتراب. أخرجه مسلم. ТӀаккха шух цхьана пхьегӀан чу жӀаьло мотт хьаькхна хи меллехь, иза йила еза ворхӀазза, цхьазза латтанца а юьлуш. أولاهن بالتراب, хьалхара латтанца а юьлуш. Кхечу риваятехь деана: فليرقه, иза пхьегӀан чохь хилла долу хи дӀаӀанадойла. Иштта Тирмизис аьлла кхечу риваятехь: أخراهن, тӀаьххьарниг, أو أولاهن, я хьалхарниг, بالتراب, латтанца дӀа а цӀанъеш. ТӀаккха хьадисан доьзна долу ахькамаш, тӀаккха дуьххьара долу хьукма, иза цу жӀаьле, цу жӀаьлин туй, эр ду-кх вай цунна туй, цунна слюна, оьрсийн маттахь аьлча, иза нажис ду, иза нажис лоруш ю. Цундела цо шен маттаца, шен муцӀар чу Ӏуттуш, хи мелчи пхьегӀан чуьра, я пхьегӀа аьлла хьахийна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа пхьегӀа а йоцуш кхечу хӀуманна тӀе мотт хьаькхча цо, масалан, бедар тӀе, иза эцу юкъа йогӀий, эцу юкъа йогӀу. ХӀунда аьлча Ӏелам наха олу: тӀаккха الحكم الأغلبي لا مفهوم له аьлла. ТӀаккха дукха хьолехь мича хӀуманна тӀе мотт хьокху, мича хӀуманна тӀе догӀу жӀаьла. Дукха хьолехь пхьегӀан чуьра хи мала а, вахьйиллинчу хӀуманна чуьра хи мала а догӀу иза. Цундела и дукха хьолехь лелаш долу хӀума ду Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийнарг, тӀаккха пхьегӀа йоцуш кхечунна тӀе цо мотт хьаькхчи, иза бех ца ло боху маьӀна дац иза. Кхиниг а цунна хьукмехь ю. Бедар тӀе мотт хьаькхча, масалан, хаче тӀе мотт хьаькхча, иза йила езаш хуьлу ворхӀазза, цхьазза латтанца а юьлуш. ТӀаккха и кхийтира вай цунах, и пайда хили вайна, жӀаьлин туй а, иза нажас хилар. Ткъа цунна дегӀ нажас дуй техьа тӀаккха, цунна мас ерг, цунна ког берг, иштта хьал дуй техьа аьлчи, цигахь Ӏелам наха ихтилаф ю. Первый мнение, иза цунна туй, вай ма-аллара, нажас ду, цунна мотт, бага а. ТӀаккха цунна месаш тӀехула йолу уьш а цӀена ю аьлла. Иза Абу Хьанифа мазхӀаб ду, Ахьмад мазхӀабехь цхьа риваят ю. Цхьа дош ду, цхьа мнение ю Ахьмад мазхӀабехь. Иштта Шайхул-Ислам Ибн Таймияс толийнарг ду иза шена гергахьа. То есть иза чӀогӀа дерг ду боху цу мненеш юккъахьа, цунна и шат туй нажас хилар, цунна важа дегӀан меженаш, тӀаккха цӀена ю аьлла цо. Масалан, цу тӀе тевжчи, эцу дашана тӀе тевжчи вай, жӀаьла хьакхаделча стаганна, хӀинца ворхӀазза йила езаш ца хуьлу. Ткъа шолгӀа долу мазхӀаб я шолгӀа йолу мнение, иза долла дегӀ цунна, цунна туй шат санна, нажас ду аьлла. وهو مذهب الشافعي, иза ШафиӀи мазхӀаб ду, وأحمد في المشهور عنه. Иштта Ахьмадера гӀарадаьлла долуш долу къовла а ду боху Ахьмади. Иштта имам АвзаӀи мнение ю иза, Исхьакъ а, иштта имам Маликера цхьа риваят ю, схьаелла цу хьокъехь. Цара хӀун аьлла, нажис, масалан, эца цуьнан бат, цуьнан и туй багара схьадолуш долу, иза цуьнан багара хьацар ду иза боху. Ткъа и дегӀа тӀера схьадолуш долу хьацар изза хьукмангахь ду, тӀаккха и дегӀ нажис ду аьлла. Цундела цу тӀетевжича вай муьлхха а цхьамма жӀаьло да деана, масалан, тӀе хьакхаделча, я ког тӀеда, цхьаболу Ӏелимнаха тӀеда а долуш олий тӀетуху хӀинца иштта, иза мненийн тӀехь болчара декъа а долуш тӀе хьакхабелча цхьазза йила олу, тӀеда а долуш тӀе хьакхаделчи, тӀаккха цо мотт Ӏоьттича санна хьукм ду олу. Ибн Таймияс боху: «وأما إلحاق الشعر بالريق فلا يمكن». То есть, хӀинца жӀаьле месаш иза цунах, цуьнан хьацарх таръяр нийса дац боху, то есть цуьнан багара схьадолуш долу хьацар и шатта. «لأن الريق متحلل من باطن الكلب», хӀунда аьлча и шатта, хӀинца хьацар олий леладо цара, и слюна цуьнан хьайолуш йолу, то есть рикъ аьлча шатта эр ду-кх вай, хьацар аьлча шатта. И шатта цуьнан схьайолуш йолу, иза кийрара схьайолуш ю иза боху. «بخلاف الشعر». Месаш иза кийрара йолуш ма яц боху. «فإنه نابت على ظهره», цуьнан букъа тӀера хьалайолуш ю и мас. Цундела и шатта, мес шаттах таръяр, иза цуьнца къияс дар, и аналоги цхьаьна догӀуш хӀума дац боху цо. ГӀоле дерг бусулба стагана ларвалар ду, тӀаккха разногласи юкъара аравалар ду. Ткъа Ӏелим наха хӀинца и нажас меш яц аьллачара а, цигахь цара фатва лучу хенахь, жоп лучу хенахь, тӀеда а доцуш куьг хьакхаделлехь, тӀеда а доцуш тӀе хьакхаделлехь олий, тӀетуху цара иза. ТӀаккха тӀеда а долуш тӀе хьакхаделчи, масалан, жӀаьла тӀеда а долуш тӀе хьакхаделчи, тӀаккха нажас лору иза. Цунах, масалан, я тӀеда а долуш тӀе куьг хьакхача, хӀунда аьлча цунна дегӀаца долу хьацар ду, иза нажас лоран дела. Ӏала кулли хьал, иштта долчу вопросашкахьа, разногласи йолчохь, бусулба стага эца разногласи юкъара ара волуш, тӀаккха атта боху ду, эца, масалан, ворхӀаза йила еза аьлча, масалан, долу дегӀ цунна нажас лору аьлча, масалан, эца тӀе а тевжина, шен бедар ерг, ма кхин ерг, и цу ворхӀаза йилар гӀоле дерг ду цунна иза. ГӀоле дерг ду цунна иза, тӀаккха цхьа шеко хӀума ца хилийта. Амма цхьа хи доцуш, цхьа иштта меттиг нисъелчи, ткъа Ӏелим нах бу-кха аьлларш, Абу Хьанифа мазхаб ду иза иштта, Ибн Таймияс, цо таржихь йина иза. Нагахь санна мас иза тӀеда йоцуш ялахьа, иза нажас яц аьлла. Амма шатта ерг, туй иза нажас ду, билгалдаьккхира вай. ТӀаккха и жӀаьла цхьа определённый вид ю техьа иза, я муьлхха жӀаьла ду техьа аьлча, дукхахболу Ӏелим наха ша долу жӀаьла цу юкъа догӀу боху. Ӏаьржа, кӀай, тӀаккха жа жӀаьла, тӀаккха вуьшта охота еш хьаоьцуш долу жӀаьла, цӀахь лелош долу жӀаьла, башхалла дац, ша долу жӀаьла эца юкъа догӀу боху. Цхьатерра хьукм ду боху. ТӀаккха и ворхӀаза йилар важиб ду. ВорхӀаза йилар важиб ду. Цо, масалан, хи мелчи, цу чу, масалан, мотт хьаькхна цо хи мелча, и пхьегӀа ворхӀаза йилар важиб ду, цу чуьра хӀума дӀа а юттуш. Чохь хи далахь, и хи дӀадутту, чохь шура ялахь, и шура дӀаютту. ТӀаккха и пхьегӀа ворхӀаза юьлу. Ткъа и ворхӀаза юьлучу хенахь хьадисаш даьхкина цигахь и латта, цхьаза латтанца юьлуш аьлла. ХӀинца и латтанца юьлуш аьлча, и латта маца использовать дан деза техьа? Первый использовать дан деза техьа, я последний хуьлу техьа, я юкъа и даьлча ду техьа? Дуьххьара хьадисехь деанарг «أولاهن بالتراب» аьлла. То есть первый, хьалхара латтанца юьлуш. Иза Ӏелим наха гӀоле дерг ду боху, то есть условие яцахь иза, Ахь последний йиллича а мегаш ма ду иза, но дӀа гӀоле дерг и латта первый хилийтар ду. ХӀунда аьлча ахь латтана царна тӀаьхьа йолу бедар хуьлийла иза, ахь юьллуш ерг. Я, масалан, пхьегӀа хуьлийла иза, ахь первый латтанца йиллича, шолгӀа, кхоалгӀа уже или хи тӀедуттучу хенахь, хи цӀахь юьллучу хенахь, и латтан асар, цунна след дӀаер ю цигахь. Амма ахь последний латтанца юьллуш хилча, хьо ворхӀаза йила ваьлча, юха и латта дӀадаккха дезар ма дай ахь, тӀаккха бархӀаза, иссаза кхин а соввала везар ду ахь. Цундела хьалхара латтанца йилар гӀоле лаьрра цара. Иза дикох ду боху. Иза иштта ду. ТӀаккха и латта муха лело деза аьлча, Ӏелимнаха боху, хьалха латта тӀе а дохкий, тӀе хи доьттина хуьлийла иза. Я хин тӀе латта дуьллийла ахь, я латта хи дика эдойла ахь, масалан, и хи, масалан, оцу латтана басе дӀа а доьдуш, цу латта хица дӀа а уьйдуш, цул тӀаьхьа и хи царна цкъа хьалхара юьлахь, цул тӀаьхьа оцу латтанца ийна долу хица юьлахь, цул тӀаьхьа уже деккъа хи царна юьлахь ворхӀаза. Иштта йиллича цӀанлуш ю иза. Цхьа хьадисехь деана, бархӀалгӀа латтанца а юьллуш аьлла. Ткъа Ӏелимнаха цигахь жоп делла, бархӀалгӀа бохуш дерг ша восемь раз бохург дац иза аьлла цара. ХӀинца хи а, латта а цу хица лаьржча, масалан, хи, латта шозза лоруш санна ду иза боху, хотя цхьазза ахь дуьллуш тӀаккха ши хӀума ма дай цигахь, цунна аьлла ду иза боху бархӀаза аьлла, эцу хьадисехь деанарг, «عفروه بالثامنة» аьлла долу. ТӀаккха иза отдельно бархӀалгӀа боху маьӀна дац иза аьлла. Ткъа латтан метта саба лело мегий, я иштта, масалан, тахана муьлхха а использовать йолу и моющие средстваш лело мегий аьлча, цигахь Ӏелимнехан тоже разногласие ю. ТӀаккха Нававис боху Шархь Муслим жайнехь: «ولا يقوم الصابون والأشنان مقام التراب على الأصح، وكذلك ما أشبههما». ТӀаккха саба, ушнан иза иштта цу заманахь лелош, цӀанъеш лелош, иштта моющие средства хилий цхьа хьалайолуш, синтарх, елахь муьлхха цхьана хьалайолучу хӀуманах еш яра иза. Цунна метта, хӀинца латтан метта лелор яц иза боху, цунна метта хӀуттур яц саба, и ушнан олуш ерг, على الأصح, то есть чӀогӀа долчунна тӀедоьгӀна мазхабехь, я ШафиӀи мазхабехь. «وكذلك ما أشبههما». Иштта цаьршиннах терниг хуьлийла иза. То есть саба цаьршиннах терниг, масалан, тахана йолуш йолу, кхидӀа йолуш йолу моющие средстваш, масалан. Цу латтана метта хӀуттур яц боху. Именно латта использовать дан деза аьлла. ТӀаккха эцу Ӏелимнаха, иштта аьлла болчара, цара хӀун боху, нагахь санна хьадисехь, цхьана нассехь деана латта аьлла хьахийна-кх, именно и использовать ян еза боху. ХӀунда аьлча цу заманахь ма хилла боху, кхин а хӀуманаш хилла боху цара. Цхьацца средстваш хилла цу хенахь шайн хӀума цӀанъеш. Уьш йоллушехь ма аьллий боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, латта аьлла хьахийна иза боху. Цундела латтана царна йила еза боху. ТӀаккха тахана цхьацца научный открытиш юкъехь, эца жӀаьле багара долуш долу туй дарий, цунца цхьацца микробаш ю боху. Уьш латтанций бен дӀа ца йолу иза боху. Кхин йолу ахь хӀуманца использовать йича дӀа ца йолу уьш боху. Именно латта дуй, цунца использовать иза, и латта ахь лелийчи, цо дӀайоккхуш ю иза боху. Так, иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, латтанца аьлла иза, тахана, субханаллахӀ, оццул хан яьлчи, наха цхьацца хӀуманаш гучудуьйлу, Элчано, Ӏалайхиссалам, именно латта хьахийна иза. Так, цу хенахь и научный открытиш ца хилла. Именно латто бен дӀайоккхуш яц иза боху. Ткъа цхьаболу Ӏелимнаха мегар ду аьлла, саба, масалан, иштта йолу хӀуманаш использовать ян. ХӀунда аьлча латта хьахийна, цара муха маьӀна далийна, латта хьахийна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча цу заманахь уггар атта нахана лело латта хиллан дела. Нагахь санна тахана вай заманахь цу латтал чӀогӀа цӀанъеш, царал, эца латтал чӀогӀа ялахь, и цӀано еш йолу хӀума, саба дерг, кхиерг, кхиерг, иза лелаяр мегаш ду боху цунна, латтана метта хӀутту иза боху. Делахь, дагна мел а синтеме хеташ дерг, иза именно латта использовать дар ду-кх. ХӀунда аьлча хьадисехь иза деанан дела, тӀаккха тахана иза еш йолу цхьацца открытица иза догӀуш долан дела, латта лелор, тӀаккха эца Ӏелимнана тӀетовжар иза гӀолехь ду. Ткъа мегар ду, кхин цхьа хӀума а ду, масалан, жӀаьло мотт хьаькхча, я жӀаьло хи мелча, масалан, и наджасат, то есть и хи дӀа а йина, дӀа Ӏанадий аьллера цу хьадисехь. ХӀокхо гойту вай хьалхара урокехь дийцина долу, хи шин къуллатал кӀезиг хилчи, нажас хуьлу элира-кх Ӏелимнаха, и бех цунна чам хийцалохь, ца хийцалохь аьлла. Эцу Ӏелимнехана далил ду хӀара. И кӀезиг долчу хенахь нажас царна дӀаэделчи, и хи нажас хуьлуш хиларра, цунна хӀумма а хийцаделла далахь а, дацахь. Иза царна, эцу Ӏелимнана цхьа далил ду хӀара. Далилашах, шорта далилашах цхьа далил ду. ТӀаккха кхин цхьа масъалат ду. ЖӀаьло, масалан, дадена хи мели, пхьегӀан чуьра я шура мели. Юха дадина цхьа кхечу жӀаьло а мели, юха цхьа кхечу жӀаьло а мели, цхьана шина-кхаа мо мели. ТӀаккха хӀоранна, хӀора жӀаьлен цӀарах ворхӀаза-ворхӀаза йила еза иза, масалан, шина жӀаьло мелча 14 раз юлуш йила еза иза. Я массо а цара мелча а юьлучу хенахь зараса цхьаза ворхӀаза йилчхьана кхачам бу, иза ворхӀаза йилчхьана кхачам бу. Цу чуьра масийттам жӀаьло а, хи меллехь а. ЧӀогӀа дерг иза ворхӀаза йилчхьана цхьазза латтана ца юлуш. А нагахь санна иштта кхин цхьа масъалат ду, шин къуллатал кӀезиг ца хиллехь и хи, дукха хиллехь и шин къуллатал, дукха хиллехь и хи, эцу жӀаьло мотт Ӏоттарца нажас хуьлуш дац и хи. Цунна чам, цунна бос, я цунна хьожа, церах цхьа хӀума хийцаделла дацахь. Иштта кхин цхьа масъалат ду, хи а доцуш, екъа хӀуманна тӀе мотт хьаькхча, масалан, жӀаьло. Масалан, цхьа даьтта ду, дакъаден даьтта ду, чӀагӀделла лаьтташ. Дуккха, масалан, я налх бу, я кӀалд ю, муьлхха а цхьа хӀума хуьлуьйтур вай. ТӀеда а йо, жидкость йоцуша, екъа хӀума ю-кх иза. Эс тӀе даден жӀаьло мотт хьаькхчи, тӀаккха шаерг дӀакхосса еза иза? Шаерг дӀакхосса ца еза. Нававис боху Шархьул МухӀаззаб бохуш долчу жайнехь: «لو ولغ الكلب في إناء فيه طعام جامد». Даден жӀаьло, масалан, шен мотт хьаькхчи, шен бат Ӏоьттичи, пхьегӀан чохь шен екъа жидкий йоцуш йолу хӀума хилча. «ألقي ما أصابه وما حوله». Именно цо мотт Ӏоьттина йолу меттиг, цунна гондахь йолу меттиг, иза дӀакхуссур ю. «وبقي الباقي على طهارته السابقة». Важа ша ма-ярра цӀена юьсуш ю важа. Цунна мотт кхачанза йолу меттиг а, иза уже цӀена юьсуш ю, цӀена лоруш ю. «وينتفع به كما كان». Цунах пайда оьцур бу ша оьцуш ма-хиллара. Иштта кхийолу дегӀан меже цу хи чу Ӏоьттичи, цо мотт боцуш, иза ворхӀаза йила еза, иза вай хьалха лакхахь хьаха ма-дарра ду. Ӏелимнехан разногласие тӀедоьгӀу. Нававис боху: «واعلم أنه لا فرق عندنا بين ولوغ الكلب وغيره من أجزائه، فإذا أصاب بوله أو روثه أو دمه أو عرقه أو شعره أو لعابه أو عضو من أعضائه شيئا طاهرا في حال رطوبة أحدهما وجب غسله سبع مرات، إحداهن بالتراب». Шархь Муслим тӀехь чохь Нававис боху: хаалахь, тхойна гергахь башхалла яц хьуна, то есть хьанна гергахь, имам ШафиӀи мазхӀабехь болчарна гергахь. ЖӀаьло мотт хьаькхна хуьлийла иза, я цунна кхидӀа долу дакъош, муьлхха а кхидӀа йолу цунна часть тела ялахь а, я цунна хьатӀ, я цунна дегӀа дӀакъаьсташ йолу важа боьхалла, я цӀий, я хьацар, я мас, я туй, я муьлхха а дегӀан меже, и цӀеначу хӀуманах дӀа а ийеллехь, я хьакхаеллехь, цхьаъ царах тӀуьна а йолуш, важна йолуш, масалан, иза ворхӀазза йилар важиб ду хьуна боху, то есть цо мотт хьаькхна хӀума санна, цхьазза латтана ца юьллуш. Ткъа юьллуш йолу хӀума, иза сразу йила еза иза, масалан, хьуна пхьегӀанчуьра хи молуш ги хьуна жӀаьло. ХӀинца сразу дӀа а Ӏанийна, сразу йила еза иза я ца еза иза? Элчано, Ӏалайхиссалату, «فليغسله», йила аьлла долуш долу и до, иза Элчано дина долу омар. Важибан ду иза, я сразу дан дезаш ду иза, я и сразу дича дика долуш ду иза, ахь тӀаьхьататтар хьуна къа а доцуш. Дукха болу Ӏелим наха иза истихьбабан ду боху, то есть и амра Элчано дина долу, Ӏалайхиссалату вассалам, и дар гӀоле хилар, дика хилар гойтуш ду иза. ТӀаккха сразу цо йича, амма ахь и тӀаьхьататтарх хьуна хуьлуш къа дац. Ахь нагахь санна и пхьегӀа лелор ялахь, тӀаккха ма йила еза ахь эцу сохьта, нагахь санна хьо хӀинца и лело гӀерташ валахь. Ткъа цу жӀаьлех тера юй кхин йолу хӀумаш. ТӀаккха жӀаьлех тарйина Ӏелим наха хьакха. Нававис баха Шархь Муслим чохь: «وأما الخنزير فحكمه حكم الكلب في هذا كله. هذا مذهبنا». ТӀаккха Нававис баха, амма хьакха цунна жӀаьле долу хьукм ду хьуна боху, массо а хӀуманашкахь хӀара вай мазхӀаб ду, то есть ШафиӀи мазхӀаб. وذهب أكثر أهل العلم إلى أن الخنزير لا يفتقر إلى غسله سبعا. ТӀаккха дукха болу Ӏелим наха и хьакха цунна, масалан, цо хи мел хуьлийла иза, йисина, масалан, пхьегӀа цо хи мел, иза ворхӀазза йила еза аьлла, то есть ворхӀазза йила ца еза аьлла хьуна боху дукха болу Ӏелим наха, ворхӀазза йилар хьашт дац аьлла. وهو قول الشافعي, иза ШафиӀи дош ду баха, وهو قوي في الدليل, далилангахьа чӀогӀа а ду иза баха. Делахь мазхӀаб, ШафиӀи мазхӀаб, иза цуьнан хьукма, иза хьукм ду баха, жӀаьле долу хьукм ду иза баха. Иштта имам Ахьмада аьлла иза. Иштта жоп делла имам Ахьмада, хьакха иза жӀаьле санна ворхӀазза юьлур ю аьлла. Делахь цхьаболу Ӏелим наха, я дукха болу Ӏелим наха, цига деана далил дац ворхӀазза аьлла. Цундела цхьазза, и нажас ю ша хьакха лоруш, цхьазза йилча а кхачам бу аьлла цара. ВорхӀазза йила еза аьлла деана далил дац аьлла. Элчангара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьаболчара иза жӀаьлех тарйина, хӀунда аьлча и жӀаьлех боьха йолан дела хьакха. Цунна царний, цунах къияс йина, цунах таро йина, иштта хьал ду. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахи раббил Ӏаламин.